以前クータルに関する資料を整理した。信憑性の高い資料は全てここにまとめてある。信憑性が高いってどういうことだ？信憑性の低いやつもあるのかよ。はるか昔の話であり、口伝で残ってきたものも多い。改変され申請を誇張されていることがあるのだ。それを私が簡単に整理した。歴史に隠された答えを見つけるなら、まずは情報の信憑性を確保するところから始めなければならない。確かにそうだな。よし、早速見てみようぜ。ほとんどがクータルでコロンビーナを指してるな。でもそもそも両方本当の名前じゃないのか？なんか変な感じだぜ。蒼月の子は彼女を神として敬ってきた。同時に不可能と思われるようなことを成してもらおうと過剰な期待を寄せていた。信仰心を貫くことは間違いではない。しかし、ただ日々祈り続けるだけでは何も変わらない。彼女の立場から考えると、このような崇拝には心を寄せようがなかっただろう。おそらくその時から彼女はクータルという名が表す全てを捨てていたのではないだろうか。ラウマの言う通りかもしれない。期待に満ちた声でクータルと呼ばれる時、自分を呼ばれている気なんて全然しなかった。まるで他の人が呼ばれているような気持ちだった。一概には言えぬな。描写の現実味、言葉遣い、それからクータルに対する印象。蒼月の子で彼女の存在を知っておるのは私だけだ。彼女と面と向かって話したからこそ、彼女が絶対にしないであろうことは想像がつく。しかし同時に、近頃彼女の身に変化が起きていたことも感じ取れた。変化？私に？これ以上話してても埒が明かないよな。いっそ信憑性の低い資料の方も見てみないか？そうだな。少し待ってくれ。クータルは神の道からをお使いになって雪の山頂を削り月光を映す海面に投げ入れた。こうしてヒース島はできたのである。なんだよ、どう考えてもおかしいだろう。3つの月などというのは完全なる偽りである。
我々に残された月はただ一つ、クータルの月のみ。古書のほとんどにはこういった物語が記されている。私がどうして先ほどのような判断をしたか、これで理解できるだろう。クータルは Oh 何も my 言わ gosh, ず、 I'm so ただ遠くを hurt. 見つめられた。彼女の両の瞳の交わるところに、 I was narrating the whole time and I forgot my microphone was off. Okay. Yes, I sounded like a screeching horn. I'm still recovering from my sore throat because of the cough. Don't worry, I've taken some home remedies. Ginger brew, banana, and a coughing medicine, soft gel. I think it's Rubitocin. Yeah. Work has been doing well, except that I cannot communicate that often because my voice is scratchy. So hopefully in a few days' time I can speak very well, but in the meantime I'm just going to bear with the scratchy record. Hi Shin Aro indeed. Yeah, I forgot that I was mute. I forgot that my mic. I forgot to unmute my mic as soon as the title screen as soon as I started streaming. But I checked a little bit on Megu's Nama Hoso, Megumi's live stream, a little bit, but unfortunately I'm not sure. Maybe there's a limited time period if I were to watch her live stream. But anyway, sorry for the late stream. Sorry for the late intro. This is the point in time for another Genshin Impact stream, and I'm continuing this Archon quest with OnePlus 15. And unfortunately, I actually started a few parts of the Archon quest. I think I'm close to finishing at least the Act 5. I think Act 6 is going to be slightly shorter, but some action needed. So yeah, we're trying to find source on I'm not very good at I'm not very good at summarizing the previous events, but basically the history of the moon goddesses, finding a way to bring back Columbina in an astral projection form, and somehow to celebrate the festival. At least we did a run in encounters with Alice and Nicole. Although Nicole would be my favorite because she got teased by Alice. この本を書いた人はクータルに会ったことすらない。彼女の両目がいつも閉ざされていることを知らなかったのだろう。Yeah, so I checked on the Hello Megu stream in the official Love Live Asadasar YouTube channel. It went well. I tested a little bit on live captions, and it worked somewhat well. 50-50, I'd say. Because it is running locally on device, it does not send any data to the internet. But you still have to download the language models for English and Japanese from Google servers. そんなことあったな。 Took me about 6 hours to finish Act 6, Arc Conclusion for the Act 5. Oh my god. 6 hours? Holy moly. I am more than likely gonna have to split that a few more times next week. 子供も神に祝福された子ということで大事に育てられた。 Well, that's a nice fan art. That's a nice idol fan art. Well, it's December, so what else can I say? Sorry, I got a little bit of sidetrack, but if you were to check out my extra Twitter account, you know what I mean. Anyway, any thoughts after reading that? Well, I will have to summarize that. So Kutar was passing by Fatsini Childs. Oh, so it's how the Kutar gets to know the citizens of the Frostmoon Enclave.
Huh? I don't need a child there to respond. Oh. So it's like a forgotten lore, apparently. If it's true, it gives us a somewhat loathsome feeling. So the Kutar, the Moon Maiden in this case, or also Columbina, Columbina is more of a loner even before we first met up with her. だよな。コロンビーナは子供と一緒に木の枝で鳥の巣を作りたかっただけ Technically, I've been か spoiled も with a しれない twist, but の I に。 saw it while coming. what twist are we talking about? 私がこの物語をこちらに Well, I 分 guess 類したの Ref is は I guess Ref is busy, so クータルが似たようなことをなされた but という記録がなかったから probably in なんだ。 another live stream. But 今 Ref 考えると will try to 確かにやりそうなことではあるな。しかし、あいつは I wish I 自分 could の行 vent 動がど what's う誤 going 解さ on れる with か the computer どんな building 迷惑を economy, かける but か予測 my できない throat と思ったんだろう hurts, な。 or I still have だ to から関 still わ have るこ to とを relieve や my めちゃっ cough たんだ。 before I even have to speak out. But I なんかちょっと悲 I しい hate な。 that one of the RAM companies decided to discontinue manufacturing RAMs, all because of AI. 今も私は君たちにぬくもりを与えられないね。Hmm? Ole mole! Okay, fine. 結局コロンビーナの本当の名前はわからなかったな。 Well, it's a good thing. It's a good thing I was browsing on Brave 面白い物 browser, 語も見つけられ and たし、 I 収 I 穫 forgot はあ that っ I'm たぞ。 streaming. Fortunately, I didn't show the そういえ browser ば、フ widget. ァルカはアルレッキーノとサンドローネに会う約束を取り付けてくれてるんだよな。マシャタウンに戻ろうぜ。 I still have to cough, so it's a bit struggling that I have to like puff my chest again. But as long as I don't speak very often, then I still have breathing room. Get it? Because room to breathe, breathing room. Okay, well there are slowdowns and a few frame skips. It still runs fine at 60 frames per second. ドリンとアルベド Well, と that 一 is 緒だぞ。 until I reached around this part where the parts of the world will start slowing down. Ooh, Millazine! Talk about coincidences. We meet again. 確かに前にもこの Oh 辺りであ yeah, った I よな。 kind of found out. I checked a little bit on 俺が残る the よ言ったんだ。 Draco みん Battle な人を待ってるんだ chapter. から一緒にいた方が雑談 Oh で暇つ dear, ぶしできる 5だろ days to finish 我 it. 々が戻るのを待っておったの Not か。 necessarily like つまり、 120 hours, 5 days. Rather, the もちろんだ。 game wants me to wait あとは一緒 until に the 行くだけ next さ。 daily reset after そっちはどうだ clearing like one set 当日のこの of 調査は during 順調だった story か quests for コロンビーナの本当の名 hour. 前が見つからなかった30 minutes to 1 hour, って that こと is. 以外は順調だったぞ。 Well, we learned Columbina's origins. We learned some stories from her early days. 俺の推測は正しか So ったみた Columbina いだ just な。 wants to hang out with the Zions, 月 but 神の they 嬢ちゃんが keep プライ putting バ her シ in ー a を知られるこ pedestal とを even 良 though し she と wants す to るかは interact 疑問 with だ them が like how they し do か to し each other. 緊急事態である以上そんなことにこだわってる余裕 Putting はない her on な a pedestal. ファルカはオイラたちを待ってたけど、 I お think 前たちは誰 Columbina を待ってるん would だ？アリスか？ wouldn't like being recognized by a lot of people or treat her as royalty アリス or さんか like ら some 実 kind of 験について deity. 説明を Well, 受けたんだ。 given that she is a Gutan or a Moon Maiden, of course there's going. Of course, it is expected for her to, let's say, have like leniency, but she can't decide if she can become friends with a stranger or not. So, yes, welcome back, Dodo Code Device. So, I'm sure somebody's back with the Golden Apple Archipelago. You can check this item battle, by the way, in the Parallelism story quest. That's for those who haven't attended the previous exploit 8 events. この通信機を使って教えてくれるって言ってた。 Are we talking about Klee or 指示 Alice? 通り動きながら現象を観察するよくある実験手段だな
Ah. アルベドの実験室に来たみたいな気分だ。 Well, Albedo has 2 laboratories. If he's referring to the one in Dragon 君 Spine, たちも知っ should て be る人 called. だよ。 There's also ア one ルベド in も知ってるけ Mondstadt, ど though. 大団長とラウマさんは Just 知ら right ない near かも。 the alchemy shop. 別にわざわざ紹介しなくてもいい。どうせどうでもいいことなんだ。 SK Wed Guy is here! It's Senran Kagura 教令 Wed! 員に外出禁止なんてルールはないだろ Mr. Senran ち Kagura ゃんと Wed 休暇 Guy. を申請してきたんだ。実は人間の体を手に入れた後、すぐに手紙でカサッチと連絡を取っ Of たん course, だ。 Jurg hasn't このくらい forgotten の近 Hat. 況も伝えてある Hasn't よ。 forgotten the Hat guys because he is one of the main heroes 実 in は the 知ってる。 Simbalatka event story. ではなぜあのような反応を？知ってたのは名前だけだからな。まあ、せっかくだから簡単に自己紹介をさせてくれ。セピロス騎士団の大団長、ファルカだ。ラウマ、蒼月の子の英月師だ。スメール教令員、 Hmm. ワフマナ学院第一種の I'm a Duraioris from the Varma Darshan of Sumeru また会えた Academia. ね、カサッチさん。 That Mr. Hat guy. などくらい行きの I 船 can で会ったのが imagine 最後 if a new player were to do this Archon quest and so, oh, this guy looks familiar, and then when they saw the introductory panel, oh, it's actually Wanderer. Wait, who's Wanderer? Freaking Scaramouche. Did you not know him? And then he spoiled like, oh, this him? There's still sorry. They'd be like, oh, I've been spoiled. What happened to him? Why is he blue? I thought he was supposed to be wearing red. そうだね。 Well, long ちょうど story 調べ short, たい you やつがいた players. から来た That's だ why けだ you よ。 have to at least progress through 誰なの？ ファリュ the イ執 Sumeru 行官 Archon 第二 quests. Even though there 博 are 士ドッ like トーレだ。 boundary skippers such as the one in Fontaine, Natlan, and now Nordgrai. Well, just as I そ thought. の言い方、何かいざこざでもあったのか？資料を整理していたが、教令員に残された資料に誤りや漏れが多すぎることに気づいて、我慢できなくなっただけだよ。ド Oh, ットーレ。 so その apparently, 頃はザンディク。 so apparently という名前だったけどね。 he returned to Sumeru just to check on the 教令員で archives 学んで that いたところを、 卒業 that する he 前 would に追い like to 出され check たんだ。 because his worst enemy, Dottore, he is still his worst enemy even though he wiped his existence out. He's still going for vengeance, I think. Vandik, I heard that name before. Back in the ruins, when the Ibis King mentioned that student. That was the doctor? Yes, Louis. 執行官第2位にしちゃなんだか情けない話だ A な。 college そう dropout? いえば、博士が何かしでかすかも Yes, って話はナドクライ yes, に he 着く前 did から聞い drop てたけ out ど、 during a mission 結 in 局まだ会っ in てすらい exploring ないよ in one な of。the あいつは興味のある場 one 所 of に the しか行かない。 one of the もう別 three の場所 big に行ったんじゃない questions from the Ibis King. あいつがかつてここで何をしたのか。 We didn't catch that かなり connection in the 重要な ruins 資 of 料 it last. Now you know, あ lol. いつの記録を保 Well, 管 I するた had め to に I had 使わせても to らう go よ。 for a quick search while attending で the も君の event. 口調は資料を作ろうとしてるというより、 Fortunately, I'm already caught up with the headlong in the sands. ちょうど今からファデュイの執行官に会いに行くんだ。そこで君も何か情報を得られるんじゃないか？ The そうだね the。problem is the pacing. あの二人は I didn't have enough time to juggle between 結構長 Umamusume, い付き合いだからさ、 Genshin Impact, お前も or 話すときは、 or Bag Dream, わかってる。蒼月のことファ or リュー let は alone I had to 未だ緊張関係 play にあるよ。 Minecraft just to 私は辞退さ calm せてもらお down う。 my stress from all それ that じゃあ work. 僕たちもアリスさんの実験を続けようか。 Miss Alice? I thought み she's んな充実 married. した時間を過ごせそうだな。 Literally, それじゃあ she has a 出発しよう。 daughter, 俺 Clee. が案内する。 Well, the SK Wed guy, I would like to talk. なんだ Are you here for revenge? それもある。でも、
That's why he is somewhat involved in the Northcry, 僕だけじゃない。 in the Northcry Archon quest. I think it 暗くさな was りデビも。 I think it was teased during one これ以 of the 上あいつに trailers. 振り回されてひどい目に遭うのはごめんだ。そうだろ Mm-hmm. Yeah, apparently that's likely going to happen. Like a 60-40 chance. Fair enough. One other thing. When we return, let's talk about Colubina. 焦っているみたいだね。 Well, she is one of the あとは Kutar. どこに行っても自分の家を見つけられる。 Oh, he's already ahead of that. He's already ahead of that knowledge. After conversation ends, the group splits into two teams led by Varka. He made it safely to the experimental bureau. I didn't have enough time to finish the entire sentence. カサッチだ。スメールの学者で旅人の旧友らしい。What? Really? Already going? He's already barging ahead in front of enemy lines, even though they might have some familiarity with this guy. Like, you don't... Like, if you're... if you're an old enemy and you decide to erase your existence from your disassociated team, and you want to come back here for more, you don't have to barge in front of them. God, I don't know what Wonder is doing. He just walks in front of his former colleagues, just standing there with a new identity. As far as Tiamat's connection, the Sixth Harbinger doesn't exist. Yes, but even if the memory wipe, some of them are not connected to Irman's soul. 待ちなさい。その人が手紙の中にあった教練員代表なの。 I'd say Ildathorny is connected to the Irman's soul, given that これで僕の身分を証明しよう。 he did left Sumeru スラサタンの at 聖書 some の因果を point されているだろ。 during the events of the Archon quest. 早とちりしちゃったわ。気にするな。想定内の反応だ。Sanjo got confused. It's super 教 effective. 練員の目標はドットーレだ。だが、この件は機密扱いになってる。 Yo, 調査に Galavida's 協 cute 力してくれ moments る on the 人間以外に side. はなるべく Well, 僕について聞か oh れたら yeah, I almost didn't see it because while Columbina is just などくらいに来て wandering いると言っておいてくれ。 the other heroes are はる just かっていろいろ手を回してたんだな。 the other heroes are ずっ like と前からスメールの教 really 練 talking 員と to 連 the 絡して Pathway たなんて。 Harbingers. それほどでも。 You're all Harbingers. What reason would you have to disclose the information about Dottore? 言うまでもないわ。この前、私がスターダストビーチで月の狩人に手痛くやられたでしょ。ふん。どうせあれもあいつの計算 So なんだった Marionette の。 might have sensed that one day Dottore might betray her at some ドッ point. トーレは最初から私たちなんて眼 But 中にないの。 he hasn't どうでもいいわ。 betrayed どうせ私とア he ルベ hasn't ッキー betrayed the ヌも name あい yet, つを軽蔑しているから。 only the 君たちは Marionette and ドットー Polonia レが同僚としての情を重んじ got るよう into な a 人間だと scripted 思うの battle. か。まあ、確かにそうは思えないな。 Well, fortunately, the 彼が怪しい動 doctor きをす isn't るた here めに until 私は彼を警戒している。そういう面では我々の動機は一致しているとも言えるね。それに Ah. 君たちは信頼に値する。 It's not like the 本題 Pathway に戻ろう。 Harbingers agreed to one 私とサン another ド and ラ have ム like some kind な of ぜドットーレが何の unified 動きも見せない objective. のか疑問に思い調べたが、Hmm. 特に手がかりは得られなかった。あいつはいつも自分の計画を隠す。 Maybe his 特に気にかけ mission ている件 maybe に his 関して mission はなおさら requires not anyone ああ not everyone to see 気 what 配や he's 動きさえ doing 隠せば面倒ごとにはならな on いと behind 思い込ん closed でいるのだ。 doors. That's why we しかし haven't seen その手は Dottore 同 for 僚 a には while. 通用しない。 Even if we were to barge その通り into よ。あいつは barge 古月 into の遺骸に the ついて研究し the てたし、 experimental 月 bureau. 髄も狙ってた。 Me and the boys, the さらに girls 一歩 all 踏 hate み込んだ行動を Dottore. しないわけないわ。 Oh そこで dear. 私はスネージナヤに戻り、女皇陛下に直接この They're 件を likely 報告し falling て、 apart, ドットーレをス except ネージナヤに呼 the び戻してい Pathway ただくよう Harbingers 働きかけ still た。
still 随分 bow と直接的だな。 bow before the どうなった studies の？ カ statista. リュイがなどくらいで進めてきたことは終盤に差 Well, し掛かっている。 Dotori 故に Dotori has a こ very の地に different 3人の motive. ファツスを The, 残す unlike 必 the 要 rest は of ないと the はっきりお伝え harbingers. した上皇陛下もこの意見には同意してくださった結果ドットーレは命令を受けて帰還し彼以外には誰も興味を持たないであろう実験を He's 続けることに continuing with experiments which あ no いつ one... は Huh? よく常識から外れた行動をとるわ。でも頭は悪くないから女皇陛下に逆らうとどうなるかはわきまえてい So る I のよ。 guess Sarista only calls on オンドリの the 資源 Dottore や for 不者の special モラも欲しがっ reason. てる。 But the other そんなの members just continue 女 their 皇 business 陛下 as が指を usual. ちょちょいと振れば全部懐に入れられるわ。 So the Rooster's resources and the Regulator's Mora, both of which that's the Sarista gets driven waggling of. でもあいつは表面上従順なように見せながら水面下ではこそこそ動く人間だった。そうだろ？ Could 確 be, かにその可能 could be 性 his はあるわ。 motivation. 前に研究関連であいつと少しの間だけ協力したことがあるの。あいつと私が全く違う人種だってことが分かったわ。あいつは合理的に段階的に物事をなそうとしないのよ。 I should check my stream archive after this because I forgot that 結果を I 得られ didn't た pay 瞬 attention 間 to Golubina. Like, what is she doing 唯一似ているところがあ while we る were とすれ talking ば to the やりたいことは to 必 factory ずやり遂げる harbingers? ってところ。だから君は月の狩人にあそこまで張り合ってたんだな。その話はもういいでしょ。 Did she do anything? ドットーレがこのまま手を引くはずがないことは I 共通の認 guess 識という she こと did か summon Polonia at her behest, 最 so 悪。 oh well. 嫌なことをたくさん思い Somewhat 出 of a した win わ。 according to Varka. あの血髄の件か？おそらくあいつが普段から実験マニュアルをガン無視して無数の設備を破壊した上平気な顔して予算を無視することを思い出したんだ。 Experimental それだけ regulations. じゃなく Oh, す that. べての責任を他の Even や if つに it's なすり in つけ the るんだ。 autonomous region, その通りよ。 he still 前 had にあい to つが do 超 some 高 kind 温 of 実験をしてい motivate, た時、 some kind of a 実 mission 験材 to 料が爆発したの。その結果を観 gathering 測する parts た of め the に moon in あいつは secret, 部下に even 装 though 置 he's を supposed 開 to けさせて stand down. 中 But の it 煙 turns を out 出 he's すよう doing 命令し something た in の the よ。 background. 煙は有毒なのに私がいなければ何人死んでたか。 One time he was running some high temperature experiment, the substance explode. But does he care? No, he orders his subordinates to open the device so he can observe the results, which caused the gas to leak out. That gas was poisonous. If I had been there, many people might have died. Holy moly, you had to wear a gas mask during that incident. それだけじゃないわ。その後あいつどうしたと思う？まだ事後処理も終わってないのに興味を失って行っちゃったの。時間の無駄だなんて捨て台詞まで残していったのよ。 Come on. 何が時間の無駄よ。無駄になったのは私の時間じゃないの。 Vulgar cheeks. 相当頭にきてたみたいだな。ガサッチ君はファトスの内情特 I にドットーレ knew について Columbina 詳し would い do よ that. 情報提供感謝する。他に気になることもないからこれにて失礼するよ。 Well then, that's mission accomplished for the hat guy. もう行っちゃうのかよ。君も好きにすればいいだろう。 Well, he will try to find なんだよ。 Dottore's ちょっ next と丸くなった moves. と思ったのに結局相変わ He'll らずじゃない probably be back, trying なかなか to 印象 try 深い to やつだ plan a な。 counterattack against そ him. の通りね。個性豊かな人はいくらでも知ってるけど My 一緒にドッ curiosity トーレ is の悪 even 口を言って if くれる人はそう even いないわ。 if ま、 even if 本 the 題に戻り Wanderer ましょう。 decide to unleash 前 his ファルカ previous はコロンビー memories ナがいなくなったって言ってた out わ of よね。 everyone's soul, 消え what た would と言った方 happen が if 正 what 確 would だった happen か to しら。 Dottore's memories if 簡単に言うと、 if he has a lot 彼 of 女とこ clones の世界 before のつながりを before 再 he 構築 dispersed する all of 必要 them があるらし near い。 the end of the Archon 一番 quest. 簡単な方法は彼女の本名を探すことなんだが。
そのことなら本人に聞いたことがあるわ。 Ah, でも come 知らな on! いって言ってたわ Hitting the よ。 road before Araki 私 now たちの関 catches 係か on. らすれば嘘じゃなくて本当にわからないんだと思うわ。 Yeah, he still has his behavior. I'm on my way. I wanna hear first kind of guy. She could have just given you a synonym. What did she do while she was with the factory? 私の記憶では女皇陛下がコロンビーナに神の心を集めるよう命じたことはない。だが女皇陛下が定めた計画に必ず役目 Wait, はあったは even ず if だ。 she joined ずっと the factory あの子にし arbiters, かできない Sarista ことっ didn't て何 even なんだろうって assign her 気になっ to てたのよ like ね。 go to a nation 決心の and 力 steal に an 関すること hostess. なんじゃないか。 Like there are 6 chess pieces. そうね。ファゲリに来たばかり North の頃、 Krei is コロンビーナは there 女 are 皇 7  陛下 chess に pieces. いつ自分のやるべ North き仕 Krei 事が doesn't 回って have くる one のかって because よく聞 it いて is い an たわ。 autonomous region 女皇陛下は決ま with って with まだ木が熟していない separate って答えてたわ。 separate tribes and だから彼 groups. 女はスネージ内にいる間、ずっと暇だったはずよ。 So when she first arrived, Columbina would often go to Her Majesty and ask when she could start the task assigned to her. So the Majesty gave her the same reply. The time has not yet come. What? Then why did you make her bored then? So she spent her thesis day and doing basically nothing. That's what happened in the interlude animated trailer where we were attending La Signora's funeral after she got executed by Raiden Shogun during the final act of the Inazuma Archon quest. Well deserved antagonistic end, but a bit of a mixed bag for execution wise. But yeah, she was just laying down her piano doing nothing. At least that's what I recall. She was laying down the piano, basically doing nothing. Sitting, yes, but the rest of her top body just laid down on the piano. That's at least what I can recall. 女皇陛下は美しい盲目の少女を執行官に任命した。歌声が大層美しかったため。 Third seat by virtue only of her enchanting voice? You mean she's just here to sing? つまらない噂だったけど、実際反論材料はなかったわ。その後どうなったんだ？さあ、誰も気にしなくなったんじゃないかしら。Yeesh. コロンビーナは女皇陛下がなぜ自分を取り立てたのか I 理由 guess を the 気に留めなくなった Majesty し、 didn't even care 女皇 about 陛下も putting her 相 on 変わら like ずあ some の子 kind of a に low 任務を risk 与えなか mission. った。だから本当に庭でただ歌を歌っていただけだったわ。私はとても忙しくて、あの子が毎日ブラブラしているのを見るとイライラするようになってたけど、直感的に She had been long used to a life of other 必要だと言 people, われたの believing に、 she was 実 needed 際 when は she そうでもない wasn't. 状態に慣れてしまったんだとも感じて Oh いたわ。 yeah. She tried to be helpful one time, even if she is a lonesome girl. But when she joined the factory, I guess that she realized that the team she used to join no longer needs her. はあ、私の方はまるっきり逆よ。誰かに一番疲れる仕事をもらって一番たくさん貧乏 Well, くじを引くやつだって言わ I れて heard た that 気 you がする created a わ。 lot of Catherines, 誰に言われ so たかは it's 忘 not れたけ like ど、 lousiest work, なぜ but かこの言 at 葉 least だ you けは madeずっと記憶 Adventurers に残 Guild ってるのよね。all the more energetic again, and also adventurous. Yeah, it sounds like something Mr. SK Wen guy would say. No wonder. でも君はどんなこともうまく成し遂げてた。すごく真面目な人だよ。 Well, thanks for telling us all of this. 何か思い出したの？ Well, it's nothing. I'm just even more eager to learn her name now. I want to shout it to her from the rooftops. My
My throat still hurts. I can't do that, Louis. 確かに名前を呼ぶってのは一番ストレートにお前が必要だって気持ちを伝えられる行動だよな。成功を祈るわ。でも私にとって一番呼びやすいのは結局コロンビーナだったね。言い合いの時に呼び慣れちゃったから他の名前を覚えるのなんか面倒よ。私も同感だ。サンドローネ、アルレッキーノ。You chat further about interesting moments recalled me this past. Oh, Steely! 洗礼だ。ニコからのメッセージか？ Nico-chan? お二人とも丁寧な対応痛み入る。 Oh yeah, 落ち着い she たら actually ぜ controls ひ Steely's. 一杯お供したいところだな。ああ、ぜひ。送らなくたって A い drink いわ at よ the ね。 flagship, I 何度も guess. 来てるんだから家みたいなもんでしょ。Well, take care, everyone. We'll be in touch if the situation changes. じゃあ次は洗礼との追いかけっこだな。冒険者の得意分野だぜ。Paimon and I will take a little bit of a spitting. I'll be right back. What? No, I have to change to Duran's perspective. Duran, come on. ここにいたのか。 Alright, I'll be right back. Sorry, Mr. Hat Guy. You stared the two boys. I'll just spit that. I'll just spit the mucus out. Okay, I'm back. Well then, staring at some kind of a astral projection of an old building? Kasachi-san. Well then, Mr. Hat 来 Guy. てくれたの？ Nah, it's Mr. SK Wed Guy. ドットーレが女皇に呼び戻された。それだけだ。そっちはどうだい？何か進展は？残念だけど特にいろいろな場所でいくつか競泳を観察してみたけど結果は一緒だった。アビスの魔物がはび Well, こみ that's because the different phantoms are telling different stories. Well, while they're interconnected, it's not like it's こういっ connected た to 光 like 景を見るたび one 僕はドゥリンがモンド one に現れた individual 時も story. こんな感じだったの It's かな likely っ you're て考 telling えて us しまうん what だ。 telling a story in も one し使 unified 命を託され perspective. た僕が失敗したらまた新たな悲劇を生むんじゃないかって。そんなもしもを想像したところで何の意味もない。以前似たような光景を見たとき、僕は声と光で彼らを導いて干渉しようとした。でも Ah, okay. 結局その結末は変えられなかった。せいぜい生きてい That ら I れる時間 can を that I わ can ずかに伸ば expect すだけだっ because た。す we で did に起 see き a た過 few 去は story entries 世 that 界中に記録された運 apparently 命 it と同 doesn't じ even だ。 have それから逃れられる命は doesn't like you can テイワット interact に or 存在し something. ない。だがアリスさんは虚栄の結末を変える方法を探すようにと僕たちに指示したんだ。そんなことは不可能だ。断った方がいいと思うよ。ううん。アリスさんがそう言うならありえない話じゃないと思うんだ。それか Ah, okay. 魔女は不可能を可能にできるのかも。でないと僕はドゥリンとして生まれてこれなかった。 Megumi with a でも US size 39回 that. も試してどれも失敗に終わったんだろう。 I was checking on Hello Megu's stream clips and it was like
やるって was いうのか。 it was like, oh, she has Deca size. 何度も苦労を水の泡にしてきた君な I らわ mean, かるはずだ。 Megumi's fan art is all それでもや emphasized ろう on と her 意固地になる positive のは way. 魔女の言葉を信じているからじゃない。その仮説が現実になることを願っているからだ。それは Ah, 正真正銘 maybe 君の心に芽生えた determine 願いなん maybe だ。 to determine from せいぜいどうすべきか Alice's 考えるんだね。 hypothesis 君がそれを無駄だと思わない限り、 そのあがきには Hexaturtle's 価値がある。 arc or something. これまでの経験を踏まえて考えると、僕たちは虚栄に触れられず干渉するのも難しい。今の状況を打開するには、まずこの触れられないという制約をどうにかしないといけない。 Wait, 僕もそう break 思 the うよ。 rules somehow? 制約に縛られて失敗を繰り返すだけ Following じゃ the same rules means repeating the 運 same 命に踊ら failures. されるだけだ。 Ah, okay. 触れないって分かってるのに触る方法を探すってこと？ああ、 Mm-hmm. その方法はおそらく君にしかできないものだな。テイワットのすべては世界中に記録されている。 But yeah, 過去にスメールで起きた地域現象は世界中が汚染されていることを意味する。 oh yeah, for some reason, I don't think I'll be able to テ see イワットに withering 存在 zones しないものが anymore. 現れた。 I cleared them all. これは一部の事実を書き換えることに等しい。つまりアビスの力なら虚栄たちに干渉できるかもしれないってこと？ A 誰も possibility, 試したことは but ないだ I ろう am け seeing ど、 some abyssal やる ghosts. かどうかは君の勇気と君がアビスの力をコントロールできるか否かにかかっている。誰かうちの娘を見なかったか？ん？いなくなってしまったんだ。探さないと。人の声。セパガナ、中にいるのか？ Oh dear. The incident happened. Look at it! It's the portal! He got killed just by looking at the portal! ここが The 危険だって abyssal rift took his life just because he stared at it! さっきの人 Oh を the 逃がせたかもしれ horror! 重 Oh 要 dear. なのは力の性質ではなく、 We are 君が watching a その we 力 are をどう watching a 扱う theater かだよ。 either way, so there's no 脅して way for us to 阻止する。 interfere what the phantoms are doing. アビスの恐ろしいイメージにぴったりだ。やってみる。僕なら虚栄に影響を与えられるはず。 Alright, give it a whirl. なあ、小さな女の子を見かけなかったか？こんな時に何してるの？逃げなさい。 Alright, so Durin is here, the dragon born from Am's pen. The game, the light, in the human world, his story continues to unfold. He is using the new sword for this banner, the Anthem Artist, which the main stat is 33.1 critical rate. Artifacts this time is doubly obliged. Constellation upgrades are up to 3. Sorry for the status symbol to just block partway, but the icons are still available anyway on the either side. So up to 3 constellation upgrades, which means he has talent levels of 10, 10, and 10 plus 3. Huh? Wait, what? Okay, so he is one of the characters that you can upgrade their powers through participating the witch's homework of this world. Ah, dear, I'm so looking forward to try this. 人の声。セパガナ、中 This にい is るのか？ now running at 60 frames. Durin can use the power of the abyss to affect the world in which the phantom is located. Intimidate and obstruct. なんだこれ。危なそうだ。早く逃げよう。 Oh! Okay. So it's more or less just 本当に離れてった。 he's more or less just 成功したよ。 following what the story does. Like as it was 喜ぶのはまだ早い。 originally told. ついていこう。次 Granted に there 何 are をする different のか scenarios. 見た方がいい。
正面から魔物が近づいてきた。 Ooh. 足止めして隠れる時間を作ってあげよう。 ダメだ、魔物がいる。Wait, what? Wait. Oh, wait. There's a wall out? No, not yet. What am I supposed to do? Wait, maybe I have to unseal it? No, you're going to a wall. Ah, I lost the puzzle. Try again. The phantom has met its end and returned to its place of origin. Try again. 正面から魔物が近づいてきた。足止めして隠れる時間を作ってあげよう。 Wait, how do I freeze him? No! Don't go! Why? 助けてくれ。 Try again. There's only like 2 options. Maybe there is, 正面から魔物が近づいてきた。足止めして隠れる時間を作ってあげよう。 Wait a minute. Seal this one. Now I need to find a way to... 魔物がいる。 There, I stopped. There, I stopped you from hitting the monster. But what am I supposed to... should I destroy it? No, I don't think so. Maybe I have to drop him first. なんでまた。まるで誰かに操られてるみたいだ。This is like more interactive than one of those mobile games where you have to pull the key and then try to get the treasure, get the king's treasure to him as close as possible, or risk or just lose his life by throwing him into the lava, electrical water, or something. You know, those kinds of mobile game adverts. 障壁が消えた。変だな。 Well, I had to trap you first before the abyss monster tries to eat your life. At least we did see 2 bad ends, unfortunately. Make use of まだ explosion. 人がいたのか。ここは魔物用の罠だらけだ。引き返せ。だが娘がこの先にいるかもしれないんだ。探しに行かないと。 Wait! 道が塞がれてる。 Oh, it's right in front of him. Story already told. You only Abyss can interact with these phantoms. You won't get to use your skill set here. Oh, okay. あそこの He got he got destroyed. Dude, just let me explode the barrels beforehand. ここは魔物用の罠だらけだ。引き返せ。 Come on, dude. 娘がこの先にいるかもしれないんだ。探しに行かないと。 Give me the explosive 道が barrels. 塞がれてる。 Oh my god. Huh? No, I'm not gonna explode it first. でも巻き込まないように気をつけなきゃ。 There. Seal him and then この and 人 then を安 unseal 全 the な距離 wall. まで遠ざけよう。この障壁、まるで俺を助けてくれてるみたいだ。 There it is. There she is. 起きろ。 My god. ダメだ。先に進もう。 We could use that as some kind of a puzzle mechanic. It's limited to stories, however. So maybe they could use that as some kind of a puzzle, where the NPC is running continuously and you have to ジュリー、周りの罠を利用してみる。 then you have to save the NPC by activating minefields of power. Well, this one should be easy anyway. Oh!
I almost saved your life. Come on. No! You got too close to... I let the two of the phantoms got him. Some of the barrels! Oh my god. Well, I know where they are now. I used it too early. Shit! Bruh! No! Try again, try again! I have to activate the I have to defuse the barrels within range in order to get the win. Use the barrels! Huh? Dude, I guess the barrel placed in far from my control while I was trying to protect Ramesses. Try again. Ooh. There's two more. Shit. No. Oh wow. You missed the one pressing right side. Oh man. Tunnel vision. You missed the one pressing right side. Yes, I guess it's due to the scope of playing the game on mobile. Maybe it's easier to play with the touch controls, but I'm playing it with a mobile controller. すまない。俺の娘を見かけなかったか。セパガナって言うんだが、大きなカバンを背負ってるんだ。ここにはもう生き残りなんていないぞ。Goramas? Why? There are some survivors. They're just unconscious, or they might need some burials or something. 女の子は見ていない。もう少し先を探してみるといい。わかった。ありがとう。娘を安全な場所まで連れて行ったら、またあんたを助けに戻るよ。いや、いい。I've got nowhere left to go. Well, we saved you. Well, looks like I'm going to save him again. あの人が中に入ったらまた魔物に囲まれる。もう一回やってみよう。 I wish, but is this how the story ends? The rescuers reach a dead end. All that can be done is to wait for another chance. Okay. Maybe. Huh? Oh. He's still thinking. Maybe. Shall I? No, I have to continue. I to disregard it. Ah! Okay. I wonder what happens if I were to not seal 3 men inside of the room. Would it lead into a bad end or something?
娘の名前が書いてある。間違いない。カバンをここに置いていったんだ。Momono! ドゥーリー、さっきみたいに爆薬を使え。No! Oh. Ah. ダメ。ここにある分じゃ足りない。このまま行ったらきっとやられる。 This is それにやっと見つけた手がかりだし。 then the clue could be the key of him finding his 手 daughter. がかりがこれだけとは限らない。命を失うよりはマシだ。 Better he misses the clue than lose his Wakata. life. Lock the gate ahead of Ramesses. 止めるんだ、ドゥリーン。彼を生かせるわけにはいかない。 Uh-oh. Chat! あれは娘の本だ。娘はここに来たんだ。なぜ入れてくれない？ Did I lose again? 手がかりもなしに Oh, we have to seal him just to make sure the phantoms don't get to him. Like, corner him. Oh, never mind. I lost. 俺にはもう当てがないんだ。 I lost anyway! Oh, what? どうしよう。ごめんなさい。もうどこにも行こう He としな refuses く to な go っちゃっ anywhere た。 else. Whenever he opens his door, ここを開けても開けなくて now も all that waits for him is death. 結 He 局彼 couldn't は change 死 his から fate. 逃れられない。 Ah, even I got confused. Which one's the good 彼の運 end? 命を And 変え then られなか all ったんだ。 roads lead to his death. アルベド、カサッチ、もう一回試してみよう。いい方法は思いつかないけど。 I like the perseverance, but I don't think the phantoms will change the story. どうして俺はここに？一体どうなってる？頭に浮かぶこの光景は何だ？どうしたんだろう。彼の反応が変わったね。Eh? 俺はこれで何回目だ？ Did he realize that he's inside of some kind of an endless looping movie? Endless looping interactive movie? あんたたち僕たちが見えるの？ずっと見えてた気がするが、今やっと Okay, that's a bit 意識で surprising. きた。 So apparently, すまない。 apparently Razmas has realized that he's inside of an とにかく interactive あんた looping たちが movie. 印のついた障壁で導いてくれてたんだろ？どういうわけか魔物と死に直面した場面が They feel like memories, like things I really did experience. 本当に経験したかのようだ。 That's more 俺 of an は娘を見 understatement. つけられないままその途中で死ぬんだろう。ああ、そうだ。それでも僕たちは何とかしようと模索しているんだ。Mm-hmm. あんたたちも娘には会ってないのか？Well, 娘はここにも he いない really んだ isn't な。 here? Unfortunately, く yes. そ。ごめんなさい。力になれなくて。もう疲れてしまった。 Hmm? これが運命なのかもしれないな。どれだけ頑張ろ Maybe う it's と destiny. 娘には Doesn't 会えない matter んだ。 how hard I search. 俺が死ぬまであとどれくらい時間が残ってる？これまでの経験からすると、だいたい15分から20分ってところだな。15分から20分。 Let's see, how long do I have left? Wait, what? How long do I have left? Spirit said 50 to 20 minutes. What?
ずっと助けてくれてありがとう。 So he has been on this loop for a long あ time んたた then. ちも疲れてるだろう And し that was before Durden can 君 interfere に心 with, 配される筋合いはない。 can actually control the astral 心 projection 配したわけじゃ objects ないさ。 or the た phantoms. だ俺にはもうこの十数分以外に何も残ってないって気づいたんだ。 10 minutes left, huh? あんたはモンドから来たと言ってたな。風車があってすごく自由なところなんだって。それからあんたはスメールだったか。 Well, technically he was in Inazuma, but he cleared his 聞いたことがない identity. のかい？あ、それにその地名も知らない。 Now, 1 hour into the stream, and I think my phone only drained from 90 to 85. 遠い昔に滅んだって。 So, that was unlike last time where my phone drained from 50 to 35 in about 2 hours. じゃあデルポイピュートーンは復興できたのか？ What I'm actually doing is that I removed the phone case just to see how much heat that OnePlus 15 can escape, けど all 残 while 念な in が an ら air 今 conditioned 残っている room. のは廃墟だけだ。そうか。やはりどうにもならなかったんだな。はあ、すまなかった。俺が話でもしようと言ったのに時代が違いすぎるせいで全く噛み合わなかったな。 Well, you're experiencing いろいろ知らない話を聞けて a よかっ lot たよ。 of scenarios あんた taken, たちの and 話を聞く me 限 having り to struggle on かなりいい生活ができ how てるみ to たいだな。 defend you from the phantoms in front of you. モンドは自由で楽しい場所だよ。教会の人も騎士団の人も優しいから、よそから来た人でもすぐ溶け込めるんだ。たくさんお祭りがあって、 Even if I'm playing on mobile, I still think playing with a controller それと比べたら スメールの is 雰囲 like 気はかなり厳かで、 the most suitable 解決すべ playstyle. き問題も山積みで、ゆっ If たり playing とした場 Genshin 所とは on 言えない。 tablet or mobile, でも then 知識を the 欲する controller 人 will にとっ do. て Or これ I 以上の don't 聖 think 地 there's は a ない。 possibility of playing Genshin with a mouse and keyboard on mobile devices つまり since the game is only optimized for this platform. 人類は滅びず繁栄する文明を築き上げたんだな。俺があんたたちに会えたということは未来はそこまで最悪になってない。 The future isn't a total mess. Well, the future learns from the past mistakes さて and carries on the lessons in the present so that the future お別れだな。 will do better. あんたたちももう俺のために時間を割かなくていい。望みは薄いが最後の数分でセパガナを探してみよう。できたら今聞いたことを全部話してやりたい。 Well, you're likely going to encounter more ではま phantoms. た。いや、またなどないだろうな。じゃあ This interaction helped him embrace his inevitable fate, but it also means one could extract info from the past. He will be seeing phantoms over and over again, which is it is what it is あ for と数分で for interactable phantoms. 結局最後の結末 Like は変わらなかっ his たけど original life is already これまで in で the afterlife, 一番 but 進展があったと his 思う。 phantom self 望む is 結 stuck in a 果、 loop. 本当に全てが彼の想像と同じぐらい簡単だったらよかったけどね。カサッチ、一つ聞いてもいい？ん？カサッチは過去のことを話そうとしないよね。まるでそれはすごく複 Well, 雑 he で、 removed his 重たいものである memories かも。 of his previous life. 僕にも話して Unfortunately, もらえない？ we're the only ほら、 ones who saw 話した方が楽になるこ who と saw って the あるでしょ？ Wanderer try to remove 少な his くとも past. さっきの新しい友達は笑っ So I て don't 別 think れを告げ Durin てく was れた。 able to live long enough to see it. 僕、アルベドの出自は聞いてるよ。アルベドも僕と同じように生まれて僕を作ってくれた。
そして Oh yeah, I'll be right カサッ back. チは Just 僕 gonna の have to 初めての up 友 the 達だ。 tab. 僕の歩みをずっと見届けてくれた。だけど僕は君のことを何も知らない。それでも僕たちが最高の友達であることは分かってるけど、もっと君のことを知りたいんだ。I unfortunately have bad news to read. I それで don't 僕 think も you'll be able to 君の replay 考えを理解できるようになるは The ずだから。 Wanderer's 僕の previous こと life. は全部話してあるだろ。 See? 僕 He's は just 教練 he's 員の just some 学生に he's 過ぎ just な a い。 student at the じゃあ academia. その前は受験生だ。分かった。どうしても言いたくないなら I 無 thought 理強いはしな I いよ。 thought the Wanderer would be like, oh, used 僕は I used to カー be ンベイ raised ヤの機 in 械工学 in 科が残 Subaru, した技 taken 術 care を of 用 by いて taken care of by my great grandma, Lesser Lord 本物に似せ Kusanagi. て作られた人形だ。 Oh, so I was a puppet built from the branches of a white tree using technology left by Conrad schools of mechanical engineering. Simulanka, basically. 白い古樹、それって白銀の古樹のことかい？ああ、それは世界樹から伸びた枝だ。かつては世界樹と Technically, つな he がっ is ていた。 connected in the 君も human 誰かに soul, 作られた but 存在なんだ at ね。 one point he had to 僕を rewrite 作っ his た人は rewrite his past 僕を memories. 失敗作と判断した後捨てたんだ。それからは His creator basically righted Shogun. ドゥリン、アビスの影響に抗い破壊衝動を抑え過ちを犯さないように過ごす。 Mixing partial これは truths 簡 with 単なこと Naida's じゃない。 origins. でもそれがどれだけ困難であっても That's, 過ちを at 書 least き that's what 換 they える get ことより interpret. も難しくはない。君は The 自分が失敗 Wanderer's したら great 新 aunt たな is 悲劇を生 Naida, むか but もしれないと言っ his ていたの。 mother is 僕 that は righted Shogun. そんなもしもに意味はないと切り捨てた。 Even だけど though 僕 even の本当 though の答えは she abandoned きっ Scarbush とい long つ ago. かは過ちを犯すことになるだ。ただまあ少なくとも一緒にいる仲間たちは君のために間違った道をできる限り排除するだろう。だから君は光に向かっ I て進 could め have ばいいさ。 imagined a more funny So origin surreal. story of the Wanderer if he were to restart his そろそろ life 休憩は終わりだ。 from Scarbush to the Wanderer. お So うも my しもし my impression is like, oh, he used to 私よ。 he used to be raised in a special village with her with his それほど大きくはないし with his great aunt Lesser Lord 同じくらい Kusanagi. だったけど、これまでの干渉とは明らかに違うの。アリスさん、結局僕たちは虚栄の人を救えなかった。でも彼はループの中で一部の記憶を保持 So し、 Albedo and Durin 僕たち were と会 trying 話したんだ。 to find out なるほど。 what the Phantoms 興 were 味深い doing, ことになってきた。 especially those that もう were 一度 trying to 試して recall み the てくれる？ past. もっとたくさんの観測データが必要なの。 Data gathering, huh? You know who else likes to gather data more, but in secret? Il Dottore. And that's the end of the Nocturne of the Far North. That took only 1 hour. Yeah, it only took 70 minutes. So apparently the remaining 7 minutes I could have done that last night, but I'm already sleepy 待 at って this いたわ。 point. So 道中で um 洗礼の高いものに past 釣られて 12 or something. 周囲をまんべんなく調べ尽くしてから来るんじゃないかと思ってたけど、また聞こえない会話。 Huh? 今何をすべきで何を後回しにすべきか Why? ちゃんと優先順位を分かってくれていたのね。冒険家の本 Maybe she 能は could speak あなたたちの because 意志を揺 Alice るがせ might なかっ tease た。 her something like そこについ having て a は funny 敬 nickname 意を whenever 示 she すわ。 gets introduced in the 知っ game. ての通り。また頭が。さて、おしゃべりはここまでにしましょう。
私の感知できた内容からすると、 Well, ここで遺 thanks for 跡 leading の us with 扉を your 開けられるみた series. いよ。じゃあ早く開けて中に入ってみようぜ。待って。シュペルボレイヤの人々にとって、ここはとても大事な聖地なの。 Oh 扉を開け yeah, るには you are one of the 何か Hyperboreans. You can 特別な方法が you 必 can 要 unlock な the はず。 gates. お前が言ってたあの豪月の月髄を保管してた場所じゃないか？ Well, it seems like the Asians were very fond of making tricky gate puzzles. じゃあ今何をすべきか教えてくれ。あ、簡略版で頼むぞ。あら、この術の起源を説明しようと思っていたけど、本当に聞かなくていいの？学術的で面白いのよ。優先順位。じゃあ簡単に説明するわね。今空爆と共鳴できる Three 人 human 間の代表者 representatives to が undergo a 3 process 人 of 必要なの。 Fuvaki resonance. 月の三女神が Eh? 訪れたものの適性を検証する方 I 法だと don't 考 think え the てもいい traveler is わ。 giving a. I don't think Nicole is gonna give the 最も traveler 認めら some れやすい lunar 力は based 空爆よ。 enhancements. となるとラウマが一番 Nicole's 得意 talking そう in だ their ね。 heads. She wouldn't know Golubina is another person to relay her voice to. 英月氏のお嬢さんは Ah もちろん dear. 務まると It 思うけ looks ど、 like 彼女のような体 it 質の looks 人は like 他 Golubina に will 2 have 人も to 見つける skip の out は on 難 Nicole's しいでしょう eyes. ね。だからルール Unless 通 if り she に were 物 to 事を return 進めよ in う her としても physical 不毛 form. よ。術の本質を把握してどう回避するかを考えた方が効果的だわ。ちょっと研究してみたんだけど、術はかなり杓子定規な方法でスキャンしているみたい。前に立っている生き物が人であり、その体内に求められるだけの空爆があればいいのよ。 From the looks of it, I think じゃあ I ど think うしたらいいん Act だ？ 5 would have took like 2 hours and ナドクライの土地にある 30空爆の力を the next half 血液に is 注 going 入 to し be 体内で 3 循 and a 環させ half るのが hours. 一番効率的だと思うわ。 I'm just guessing because 術式のルールを apparently this 騙す Archon と quest いう is ことか。 continuous. そうよ。他にも方法はたくさんあるけど、これが一番シンプルね。これに関しては隠すより騙す方がよっぽど楽だから。どうしたの？騙すという行為が気にかかる？ She wouldn't. いや、そういう問題ではない。ただ、ふと思い出したのだ。何をだ？新月の夜に関することだ。クータルを祭りに参加させる方法を思いついた。しかし、今はパイモンの言う通り、優先順位が肝心だ。祭りのことは、機会があればネフェルに連絡しよう。Huh? Oh, is there? わかったぞ。 Well then. それでその方法って大丈夫なのか？空爆を注入するって Imagine we get lunar なんか based 危険そうだ enhancements from な。 this region 他の instead 方法 of を a 聞 new いたら、 element. この方法 But が hey, 100倍増 we し will に get 思え the るわ cryo よ。 traveler in a few 一 years つ一 anyway. つ説明するわね。I'm fine with the traveler having やっぱこの方法にしようぜ。 an それな emoji, ら、さっき言った通りよ。 Dendro, でも、 Electro, この方 Hydro, 法の危 Pyro. 険度は The そ seventh の人 element の will have 適 to 応 wait. 性によるわ。何も考えず空爆を体内に注入すると強烈な拒絶反応が起こる可能性があるの。その反応はここの住人が空爆適応血管症にかかった後に出る症状と似ているわ。 I think Lama knows this だから one. 実際 Back に注 in 入する前に back in 誰が Act 参加で 1, きて where 誰が you 適応 get 性 to に take 欠け care る of か a young 簡 girl 単な who チェックを has したい suffered の。 from the その後は Duvaki できるだけ早く作業を進めない version. といけないわ。まず空爆が循環して体内に融合するまでは飲まず食わずで安静にしてもらう。飲まず食 We're fasting 5随分な苦行に聞こえるな。That's some hardcore fasting. They'll be monks by the time they're through. Well, fasting kind of works if you know when to drink water or when you can eat. Like
early morning to late night. Then that's where you can eat food, but challenge impossible for my one. How long will they have to keep that 3 up? 日よ。 Shit! 3 体 days! 質的に大丈夫で、この条件で参加してくれるやつを2人 I も見 can't つけない last とい that けない long の with に。 72 hours of そんな長い fasting. 間飲まず食わずなんて。飲まず食わず。なんで？ Well, fasting is a thing for Muslims, but God, this is okay. Well, this is just oh dear. I'm willing to volunteer. そんなあっさり引き受けていいのか？ Imagine 3 days of having me 俺に to も stream 試 the させてくれ。 entire thing. 3日間空腹を我慢するぐらいなんてことない。これがニコさんが思いついた一番簡単な方法ならやるしかないだろ。 Well, compared to having a Labina disappear completely, fasting for a few days is nothing. それもそうだ Water and な。 electrolytes are all you need. じゃあ Well, if the water has Oh, electrolytes, then you shit. can ここ last に for a 3 few 日間も more 居続けない days とい without けないんだろ。 food. 焚き火を起 You こし can て暖を取るのを手伝 drink った water. り、服の用意をしたりするぞ。 Good work, Paimon. じゃあ旅人、あなたから始めましょう。一歩前に出て。 Alright, let's go stand in front. Ah. どう？何か違和感はある？ Nai. 今は？ Nah. じゃあ今は？ What's the third effect? Just don't eat heavy when breaking your fast. That actually kills. Yep, still nothing. そう。じゃあ今は？ Nothing at all. Did you do something? Yet I haven't seen the third and fourth effects that she applied to なん Lily. かムキになってないか？なるほど。すごいわ。後輪車の規格外な一面がこんな形で現れるなんて思いもし Luffy な be かっ like た。 fasting level 私が天まで 4. 届く巨像の腕を借りて腕 And 相 then 撲 the をしてるのに and then the あなたはピク ordinary リともして people な will い be みた like い。 they have 私が level 最後 1に使った fasting 力は必 fasting 要な空爆 skills. の濃度のおよそ5倍よ。 Wait, what? In my last attempt, I infused 5 times the amount of Kuvaki required. Wait, that much? あなたは全く問題なさそうね。この儀式に参加 Well, しても that's because 大 she's 丈夫 likely だわ。 blessed by the gods. 次はあなたよ。 And she はるかさん doesn't have a よし she doesn't have 俺 a もやってみよ vision う to carry anyway. She can just Yeah. resonate with one 直 of the 接5 Statue of 倍の濃 Seven. 度で。いやいやちょっと Look! He's gonna puke! どうしたんだ？吐き気がまるでワインを何本か流し込んだ後ダークホースジョッキーパイブの He drank his own 大中で puke! 倒した時のような That made me if I were to 笑ってくれるなよ。 drink too much それか soju. ら俺が腕相撲でレディーに負けたことは内緒にしてくれよ I drank too much soju and then I ごめん woke な up さい。 in the morning やっ feeling ぱ that りちょっと hangover. 濃度を下げてみるわ。 1, 2. That's 2 levels of Kuvaki! どうだ？さっきよりかはめまいがマシになったがたまに波が来る感じがするな This feels はる like かさんは this feels like an 難しそうね。 astronaut's test on 他の how 人にやってもらった方が良さそうだ how わ。 heavy the gravity that you how much gravity can you tolerate kind of training. Mm. さすが英月氏ね。この状態でも問題がないなら
今回の儀式でも大丈夫だと思うわ。 Well, that's beautiful. Never. Aww. ちょっと頭が痛いね。 Unfortunately, Fate to Chad cannot あ join とちょっとな the んだけど。 cannot join the ritual. Dora? うわ、かゆい。アレルギー反応だわ。これだと厳しいわね。 Ouch. I know. どうしたの？やらないの？ No. 魔女会は子供を愛する組織よ。子供は危ないことをしてはいけないわ。テストもダメ。Alright, sit down, Idol. You're not supposed to be risking your life in front of a hexen circle. Enough I can, because she's a robot. どうかしましたか？適 Enough. 性の高い人間は Oh どういう yeah, ものかしら。 has to be human. Unfortunately, Enough I cannot, because she is a robot. なるほど。僕も力になれないみたい Flint だな。 is somewhat human, but more on the undead side. 俺がダメダメってわけじゃ That なかった leaves という only ことだな。 Lauma and Lubin コン doing the 本当に ritual. 大変なこ We と need なんだ one と more よくわか person ったよ。 to 蒼月の子に志願 do 者がいない the か ritual. 聞いてみた方が良いかもしれぬ。ライトキーパーの信頼できる者。イルーガたちと話をしてみます。それと、少し前に蒼月の子を離れて、ライトキーパーに入った人もいましたね。ねえねえ、姉ちんがテストするときに使ってる技術、科学的 You な原理 can't として use a 説明できる taskbot, の？ I know. And you're too young テスト機器を作ってみたいん to だ。 be joining それで Nicole's ritual. ラシャタウンでいろんな人にポチポチをしてもらったら、いい人が見つかるかもでしょ？ She didn't get で it! きないわ。おしゃべり好きが解説を諦めたぞ。 I can't, she's too young to do that ritual. じゃあ、俺も波追いの峠の方で駐屯してる団員に聞いてみよう。ローエンがいてくれればな。あいつなら、俺より丈夫だったん She だ。 has to. She asked Nicole if she could use a taskbot to ここま test で the 人々 ritual, から but 崇められてい that's るの not に going to work. どうして存在を保てなくなるほど力を失ってしまったのかしら。Hmm. 確かあいつ、自分は世界に拒絶されてるって言ってたよな。 Well, that's それだけではない interesting. 月の狩人事件 Battery で went from 私た 90ちの to ために 82力を過度 in に使っ about てしまったの80だ。 minutes of the stream. みんながあいつに対して持ってる感情は尊敬じゃないと Like 思 the うぞ。 phone can handle for 感 about 謝と言った方がいいな。 6 to 7 hours 少なくとも before 俺はそういう感情だ it。can run out of battery ありだ while よ。 casting the game. 恩を受けたならそれに報いるべきさ。何に対しても興味ないように見えて、実はとんでもない人数の So 人 your 々を twin 救ってるから absorb ね。 practically infinite あたい abyssal もその energy 一人だし、 using what we know 共 that に行動 Kuvaki し and た際 Abyss に consume 収 the 集した weaker. データを参照した It 結 makes 果、 sense that traveler can also コロンビ absorb ーナさん near は infinite いい Kuvaki. 人であると判断できます。さあさ Yep. 本当にそう So 思ってくれてるんだ。 someone from あ、コロンビー Northkai ナが本当 that の名前じゃないなん can て思わなかった handle よ。 a lot of Kuvaki. ぴったりな名前だと思ってたんだけどな。 But unfortunately, most of our friends and allies cannot join as the third guy too, 残 as 念 the なが third ら person. 私たちに決められることじゃないからね。コロンビーナ、ファドゥイのコードネーム。私が誕生した時から知っていたあの歌にも出てくる。でも本当にそれだけなのかな。 Yes. 私は一体自分の名前を Paimon, どう思ってるんだろう。 what kind of ultimate lesson are you doing? もう一度この名前で呼んでくれたら。 Hmm? She told me to pick whichever name took her fancy. Why did I pick Columbina? Maybe because I felt that she never wanted to become Kutar and be worshipped as a god. 期月の夜がもう間もなく訪れます。時間がありませんね。他を当たってみないと。 Arlecchino? 私がやってみよう。
Oh yeah, Arukino is human. お前いつの間に So she fits the 君たちが冒 criteria, 険者協 but 会で仲 can 間に she 連 handle 絡した a lot of 時 Kuvek? サンドローネの耳に入ったんだ。彼女から聞いた。私には月髄を体内に収められるだけの力がある。適任者となりうるだろう。フルレッキーノ。 That could work. さあ、いつ始められるだろうか。Well, I わかった did わ。 see the full 今すぐや potential ってみ of ましょう。 her boss, Tron's domain. どう？気分が悪くなったりしてない？全然大丈夫だ。どうやらもうあちこち探し回らなくても大丈 Well, 夫みた that いね。 leaves the traveler, Baoma, and Arlecchino. じゃあパイモンが前に言ったみたい Ironically, に the traveler is the only one who is not a very tall female 私の model. 仕事は Like 寝食を含む Lauma 様々な面で and Arlecchino are tall female models, by the way. Let's do this, no time to こ wait. ちらも準備はできている。Alright, some time has passed. Nice shot of Jawoda's ripped leggings. even Golovita is sleeping peacefully. So they have to stand in the same spot for 3 days. And what were the other guests doing? Come on. It's like you have to stand in the same spot for more than 2 days. 異形は尽き果て、晴天は閉じられた。星々は陰り、囚人は沈黙する。昼が暮れ、銀の月が昇るとき、殿堂へ続くもんよ。その姿を表せ。Ah, okay. The door's open. 本当に開いたぞ。みんなはこの扉を開けるために心を鎮めれば、そこま It で took 苦労 us なかった 3な。 days opening this さ gate. あ、中へ入ろう。先に少しでもいいのでお腹に食べ物を入れてください。 Look at those ゆっくり eyes! 噛んでから飲み込んで Starry くだ eyes, さ by い the ね。 way. Even 体に Paimon. 食事と栄養吸収の感覚を思い出させるのです。 Well, don't eat a lot. そろそろ出発するみたい。この扉をくぐって。あれ？ Huh? 私は扉をくぐれないの？もしかして実体がないから？Oh 3日 no. も経ったから力がずいぶん減っちゃった。 Yes, it's because of your... I think it's because of the astral 持つ projected か form. な？ She won't be able to enter this very gate. That starts the melting moonlight in the morning mist. So apparently Act 5 and 6 follows up after finishing that after finishing the domain with Durin. Only drinks and soft food. 3 days isn't 3 days fast isn't as extreme. Oh, okay. Sorry, I gonna have to move the status bar. How many Rainbow Gems do I have? 21. I might be able to get Columbina, by the way. Just a guarantee. So, if I were to look at my history log. Look at this. I got Yume Mizuki during the during Nefer and Farina's banner. So I have like 7 out of 90 to get the next 5-star. Somehow I got lucky.
Because look at my pulse after UBBZ. So it's 2, 7, 12. See? It took me 13 pulls just to get a Mizuki constellation upgrade. Now I'll just leave it as is. What else do I have? Oh yeah, the recipe. Well, I'm gonna have to talk to Vodka in Alpha beforehand. みんな無事で何よりだ。健康状態に問題はなさそうですね。無事に自分の仕事を終えられたようでよかったです。Congrats are in order. Well done. You can now enter the domain, I think. I think this will take long, so I'm gonna have to take a little break and drink some water. Alright, and then I'll start the domain exploration. So anyway, I'll be right back. Oh, besides Muslims fast or sunrise, sunset during Ramadan, not continuous days. So the case is like people who adopt the 1 meal a day habit. Oh dear. I cannot I cannot do that fasting. Okay, I'll just cough out some lemon and drink some water. I'll be right back in about 3 minutes or 4. Alright, I'm back. I got the water, fortunately. Let's see if I can progress the whole domain until 11 p.m. I need at least a pyro character then. Maybe this will do. One premium character, 2 free to play, 2 4 stars and 1 traveler. Alright, so we're inside of the domain. 服装から見るにみんなかつてのヒペルボレイヤ人の巨英でしょうね。つまり決心の名前に関する手がかりを持ってるかもしれないってことだよな。So the phantoms are likely. 決心の名前って知ってるか？
So the phantoms are likely not interactable Paimon? いきなり聞いても意味わからないよな。どう説明したらいいんだろう。月はとっくに消えてしまった。月神も皆なくなった。So the three moon goddesses are dead. Apart. 何の意味もない。Ah! He's talking to someone あなたが else. 月神が生誕すれば名前もわかる。我々は全ての手段を尽くした。あとは待つことしかできない。Oh, that was in the past. Well, I don't think he's talking to 昔のスペル Paimon. ボレイヤ人は経験だったようだね。これ以上私たちに構うつもりはないようだ。Well, 新 unless し if い we're 月神という During, のは unless if we're おそら During, くコロンビーナの we ことだ cannot interact with しかし the 残念ながら with 彼 the のいる people 時代 in から the すると past. クータルの誕生は遠い未来のことだ。 So salvation did not come. でもさ、そこまで遠い昔じゃない時の虚栄に会えれば、コロンビーナの本当の名前を知れるってことじゃないのか？その通りだ。注意深く見てみよう。 I wonder So they were kind of what hostile. the stream overlay looks like if I were to have my status bar over here. Anyway, Nicole, nothing to say on the matter? そうだぞ。ずっといっぱい話してただろ？あ、大丈夫。気にしないで。みんな正しいことを言ってると思うわ。ヒペルボレイヤ人にとっての月神は、きっと、遥か昔の月の三女神のことなのよ。Ah, yes, the 彼らから three 今の moon 月神の goddesses こと of を the 聞き出す past. のは難しそうね。神 That's と竜の戦争で that was at the ボロ time ボロ that になってしまっ Goldina た世界で、 is 彼 at ら her はかつて infancy. 月神から与えられた。 That's why 数 she 多く was の not 庇 yet 護を必 recognized 要 as と the していた。 Kutar just yet. だから新たな月神の誕生を待ち望んでいたのかもしれないわ。なるほど。納得だな。引き続き他に手がかりがないか探してみよう。月はただ一時的に私たちの元を去っただけ。Okay. What about this one? 月が昇れば我々は再び加護を得られる。捨てる神あれば拾う神あり。捨てる神あれば。Well, I don't think they're treasure chests anyway, so I'll have to continue forward. I thought it was treasure chests. こっちの道はゲートがあるから行けないな。大丈夫よ。これでどうかしら。Tutorial? うわ！なんだなんだ！いきなり壊れたぞ！これまで装置が形状を維持していたのよ。装置のコアを外せば機能しなくなるわ。I see now. あちらが我々の目的地か。 Wait, this looks う。随分 familiar. と立派だな。正確には私たちを目的地まで運んでくれる装置だけどね。I know this まだ先は長い one. わ。 I remember visiting that in Act 3 of the Archon quest. Oh, my head hurts. I'm just joking. What? Yep, this place looks familiar. Oh, 瓦礫で道が塞がれちゃってるぞ。例の装置とやらを試してみよう。
先ほどのゲートのこと覚えておるだろ？ Yeah, I know what you mean. This one. Grab the item. Oh wait, I have to use the Lunar's power. 逆に利用できるなんてな。 Okay. ここで会う人々は皆虚栄だが、魔物は実際に存在しているのか。不思議な場所だ。感心してる場合じゃないだろう。行きましょう。あれ狂いなさい。はっExamine the painting on the wall. 絵がいっぱいあるな。かなり古そうだぞ。 Maybe. ニコなら何 Maybe が書い you て have あ some るかわかる familiarity with the どれどれ？ murals. これらの壁画を理解するには草加の戦いの前後の歴史を知る必要があるわ。ラーマには以前簡単に説明したけれど、確かに話に出てきた内容と一致するな。月の三女神の争い、ニーベルンゲンによる改造。 Okay, seems like a long story. Maybe it's one to save for when we back then. いいえ、もう一度話すわ。テイワットの3つの月と3人の月の女神は当時のテイワットの統治者ニーベルンゲンの意志によって生まれたの。でもその後天理がテイワットにやってきてこの世界を根本から変えてしまった。月の三女神の力では天理に抗えなかった。でも天理も彼女たちを抹殺すべき異端とみなしたわけではなかった。本質的に月の三女神はこの星の存続と運行を維持しているから。No, I want to stay 3人の away. 目的は I 天 haven't 理と finished 矛 the 盾してはいなかっ domain た just の。 yet. でも密かに危険の種もまかれた。ニーベルンゲンが帰ってきた。そうだろう。 The Nibelung. そうして始まったのが Wait, 草加の is it a 戦 human? い。 No, ニ it's ー a ベルンゲン dragon. と天理の戦争だった。月の三女神の中でも意見が分かれたの。月を登らせたのはニーベルンゲンなのだから彼に従うべきだと主張した女神もいれば、自分たちが戦争に巻き込まれると世界はより破滅に近づき計り知れない結果を招くと考えた女神もいた。しかも当時は創造主であるニーベルンゲン自身が危険なアビスの気配に染まりつつあったのよ。最終的にニーベルンゲンは女神たちの裏切りに気づき、 I'm thinking I'm 彼女 about た to ちを閉じ sleep. 込め、月を天理に抗う I'm ため gonna の have 武 to 器に finish 改 the 造し domain た。 ASAP and ええ、そうして you were かつて thinking この about 星を守 Garia. って This い was た after 月は Gloria. すべて Yeah, の I 生き物 almost が thought 恐れ that おの one. のく Sleepy 破 as 滅の soon み as を you も hear た the ら noise, す存在となった Sasuka. の。かつて天理は Hey, I 月 do の三女 like 神と I do like to 平和 be な immersed 契 in 約を交わしてい in た。 listening, but reading's でも gonna get 当 me 時 bored. 月がテイワット Unfortunately. に与えていた脅威は許容範囲をはるかに超えていたわ。別の説もあるけどね。天理は月の神が囚われたことを知らず、月神が平和の契約を破ったと思い込んだという説よ。So what happens then? 真相はどうあれ、天理は2つの月を砕き、もう1つの月を偽りの空の外に放った。 Two moons, ニ one ーベルン flung ゲン into が the 崩落 sky. した後、彼女たちが彼の拘束から逃げ出せたのかどうかは未だに分かっていないわ。でも一つだけ確かなのは、その後テイワットに属さなくなった月の女神たちは少しずつ力を失い、Okay. 櫛の歯が欠けるようになくなっていったということよ。そうだったのか。月がテイワットに属さなくなったにもかかわらず、
コロンビーナはなぜテイワットに生まれたのだろおそらくまだ Well, 砕 it's け due て to い the ない lingering 蒼月とテイワットの connection 間に between the Frost 古 Moon のつながりが in this 残ってた world. せいでしょうね。月の女神たちの意志だと思ってくれればいいわ。最初か Well, ら I am already 彼女たちは戦争なんて I'm 望んでい already なかっ at my Tada. I'm already た。 past こ my の土地を sleeping 守りたかった cycle. のよ。そうだったのだな。う。もし3人の女神が君の言う通りの最後を迎えたのだとしたら、コロンビーナは今同じ危険な状態にある。それなのに私たちの調査にはほとんど進展がない。急ごう。おう、その通りだな。進もうぜ。 Roger, Roger. Oh? Alright, so where do I put it? Oh. Huh? Yep. Oh wait, it's indestructible. What? Okay. Go here. Huh? 彼の承諾を信じるべきだろうか。信じるしかないわ。 Sorry. I could speak for a while, but I'm already having reflex on my lungs. Oh, what's this? なぜこの世界の創造者は自らの民を憐れまないのだ。彼曰く我々は自分たちの力で運命を変える必要があるのだと。Is they referring to someone else other than the moon goddess? 何か変ね。彼って誰なのかしら。どうしたんだ？なんでもないわ。ただ頭の中に30以上の可能性が浮かんで30 possibilities. 特定できなかっただけ。昔のことすぎてよく覚えてないみたい。おお、すごいな。Even if I was like, okay, that makes sense. I mean, still I got an ending. It's kind of beautiful. I'm still seeing Genshin at 60, even though it's already like almost an hour and 51. You're kidding me! My head hurts! Ow! Whee! Onward to the high point of the building! やっと着いた Oh ぜ。 yeah! 今度はこいつを起動するんだろ。そう。最初は不安だったけど、近づいた時に Yep, 空 it 爆 is の on 流れを enough. 感じ取れたから、 It's an ちゃん enough と動き story そうね。 quest. ただこれを起動するための装置の保存状態の方はあまり良いとは言えないのよね。道中で見かけた装置のコアのようなものがあれば直せるのだろうか。確かにヒペルボレイヤ人なら
保険で直せるようにしておくかもしれないわ。 That 早 could 速探してみましょう。 that could work. Better make sure that backup's ready. Find an active device. Oh dear. 失策です。ご助力を。役払い。ルオパー、リオ、はっ。Get a word charge. 話が通じないなら。灼熱先行。しっかり立ってな。ソーランド憩い。 Oh, sorry. Oh my god. I was trying to slip out that bumper flowers and then suddenly coughed, even though I'm already drank some medicine. Don't worry, it will be cleared out tomorrow. That means I'm gonna have to talk less. I'm gonna have to talk less often for tonight. Sorry for that abrupt cut. Oh yeah, thanks for the path. Oh. I see what you mean. What? Wait, what? Where am I supposed to go?
Oh man. Okay, grab the orb. Oh my god. Wait, where do I put it? Yeah. Ah, there you are. Hmm? Oh, whoa, whoa, whoa. Oh my god, suitable. Climb quickly. And then the other one. Come here! You are belonging back to Ozzy Osbourne. Well, this one is interesting. Earth Machine. 装置が起動した。あの時代の人間にこのような技術力があったとは何とも信じがたいな。目的地が見えてきた気がするぞ。もうすぐだな。そうね、行きましょう。The gate has been opened. Onward to the next part of the domain, and I'm about to be sleepy again. Huh? Wait, is this a center?ここがかつてヒペルボレイヤ人が月と交信していた場所よ。期月の夜、月髄を台の上に置けば月へとつながる天意の扉が開き、月神を送り届けることができるはず。もちろんその前に月神のお嬢さんを見つけないといけないけどね。Would that be that high? So, what? Okay, I got a question. Well, I got a question. The moon is being oh, well, my controller. I dropped it. Okay. Got distracted. I was about to sleep. So I got the question. The moon is beyond the sky, right? そうよ。もしかして危険だと言いたいの？ Exactly. Might be granted by the abyss. 彼女には帰るって選択肢しかないのよ。あなたにもわかるでしょ？それと、オイラたちはもう一番奥にたどり着いたんだよな。でも、歴史の絵とかヒペルボレイヤの人たちからコロンビーナの名前を知ることはできなかったぞ。Yeah, what gives? そうね。アリスは名前についてどう言ってたのかしら？確か。なら探し出しなさい。彼女は月神として彼女自身の名前を持ってるはずよ。 She has more alternative nicknames. コロンビーナもクータルも彼女の本当の名前じゃない。
彼女だって認めてないでしょ。だったら今までの歴史の中で月神の本名なんてなかったという可能性も。残念ながら、その事実を受け入れるしかないようだね。クータルがどのようにして生まれたのかは誰も知らぬが、親となる者もおらぬゆえ、名前を与えられたことはないのやもしれぬ。Alright, so what they're meaning is that neither Colombina or Kutar is her true name. That is true. Unfortunately, none of the historical references do have any mention of Colombina's real name. じゃあコロンビーナは本当に帰ってこれないのか？本当にこのまま消えちゃうのかよ。あら、私の言い方そんなにネガティブだったかしら。どうしてみんな急に悪い方向に考え始めたの？ What do you mean by that? 今までの歴史に本名が存在しなかっただけでしょ。未来にも彼女の本名が Wait, 存 we 在 can しないだ actually なんて say 言 what っ her て real ないわ name is よ。then? アリスの言葉をよく思い出してみて。彼女は最初から最後まですでに持っている名前を見つけなさいとは言ってなかったわよ。つまりまさか。You want us to grant her a name? ええ、名前は確かにこの世界との関係を形作るアンカーポイントと言えるわ。 Names 今 are までな anchor かったのな points. ら Ah, 今改め okay. て与えればいいのではないかしら。例えると、そう、例えばあなたがテイワットに来たばかりの頃、誰かが後ろでトゥマイニと叫んだとしたら、あなた Her は name is not 振り返ったかしら。 Tumaini. You think you would have turned around and someone's shouted, "Hey, Tumaini"? No, I wouldn't. じゃあ今 Unless は it's Paimon. 言いたいことはよくわかった。人生という長い旅路の中では、家族や友人も時間とともに変化していく。その人たちが違う名前であなたを呼んだとしても、大事なのは名前自体じゃない。その名前があなたを表しているという事実よ。それと、それをあなたが認められるか否かね。This statue doesn't have a face? Wait, what? Oh yeah, she's mentioning her brother. What I'm saying about what is the statue? 頭の中に月神のお嬢さんの後ろ姿を思い浮かべて。さあ、なんて呼びかける？ What name? コロンビーナ。コロンビーナ。おいらもコロンビーナって呼ぶぞ。彼女はとっくにクータルが象徴していたすべてを知ってた。ゆえに I guess we can finalize her name as これからは Colombina, 彼 huh? 女をコロンビーナと呼ぶべきだろう。みんな答えはもう見つけたようね。 Looks like we did it. でも本当に Like, even if we're exploring all the way to the end of the domain, we somehow decided to give her a real name now instead of finding her past memory. 何度も壁にぶつかっていなければ正しいと思える答えは得られなかったでしょ。あら、改めてそう考えると確かにアリスらしい手口ね。あの魔女は最初からこの世にコロンビーナの本名など存在しないことを知っていたのかもしれないな。さあ、どうかしらね。Can't say for sure. アリスの満足げな笑 Also, 顔が Dream 目に浮 Journey かぶようだ Christmas わ。UV1. Is Goga going to open a new Union bank account? Maybe. お前 It's glowing! みんな、急ぎましょう。期月の夜の月がもう昇ってきているわ。No! I want to take a break! It's past 11! さっきみんながコロンビーナと呼んだでしょ。あの声には月神を呼び戻すのに十分な力がこもっていたと思うわ。名前に力？それはそのEh? Huh? Nico? What's up with the three dots in her? 今度
のはどうしたの？どういう原理か解説したい。テイワットの根源のルールを語りたい。何時間でも語れるのに。でも落ち着いて、落ち着きなさいニコ。あなたは厳かな天の使いよ。優先順位をわきまえている天の使いなのよ。She doesn't want to waste others' time. 悪かったな。 You were going to explain about the heavenly principles, but she couldn't explain it under 20 words or less. みんな早く出発しましょう。さっきこの名前を呼んだ時の気持ちを忘れないで。ではここに約束しよう。コロンビーナを呼び戻し。By the name Columbina, we shall find her. Well, we're going back to Sub-Zero's all over again. After informing your friends, everyone splits up to look for Columbina by calling your name. You chose to visit the place where you first met, the Silver Moon Hall. もう動くための力も意識もどこかへ消えてしまいそう。 No, she's disappearing in the Silver Moon Hall. And my reactions are so flat and screechy. もう一度会いたい。 Look at the flowers, it's so purple. やっぱり間に合わなかったのかな。Huh? While it feels like an in-game cutscene, it's at least not pre-rendered cutscene. 私の名前はコロンビーナ。Go to her! コロンビーナいる？ Are you there, Columbina? コロンビーナ、初めて会った時教えてくれた名前だよ。ずっとこの名前で呼んできた。Even if you were to play as either traveler, they have great feelings towards Columbina. Columbina! No, she disappeared! この名前が嫌いじゃ In ない。 front of us. Oh. Come on. There's no way. Ooh. The flowers are turning blue. Yay! 好きだよ。だからこれからもそう呼んでね。 The character speaks. 私の名前はコロンビーナ・ハイポセレニア。 Hyposelenia. That's she also made up her own family ハイ name. ポセレニア。いい名前だね。Hold on. I would like to take a screenshot. Of course, that would include the system status anyway. Where's you, John? What if I tell you neither of the AU still joined Genshin Impact yet? Anyway, Columbina, we gave her that name, but Hyposelenia, she made her own last name or family name, even though we don't have any records of her being like part of a family at that time. コロンビーナが私の本当の名前になるなんて思ってもみなかった。でも君や他のみんなと出会ったことで Oh, Goga, you missed この名前が表す意味が変わったんだと思う。 You missed the hat guy moment. ファデュイのコード He ネ was ー there ムから to check for the 友 whereabouts 達の of 呼ぶ私に Nocturne. なったの。 How much she's changed since we first met. She never used to share her innermost thoughts. どうしたの？どうして黙っちゃうの？嬉しいんだよ。ありがとう。みんなは？
Well, we were waiting for you, so I think you could go outside. みんな私のためにいろいろ頑張ってくれたんだよね。ありがとうって言わないと。私の名前を探したり、古代の遺跡に入 Even if っ I'm てくれ playing たり。 with the night filter on, I can still see the blue. 意識を保て I て can た still see the 間、 blue flowers ずっ glowing と on こっ my そり eyes. ついて回ってたの。いつから？覚えてる？ナシャタウンにいた時、振り返って、 You turned around and called out my name while we were in Nasha Town. I don't miss I told you because you did change your profile on Discord. So that's what that was. I guess when I felt someone pat me on the back, and deep down, I think I knew it was 行こ Columbina. う。みんなを待たせちゃ悪いよ。じゃあついてきて。あ、でも、どうしたの？その前に、もう一度、名前を呼んでくれる？ Come on, Columbina. コロンビーナ。 Yeah, that's Maruzensky from Umamusume. Columbina spreads the good news to your friends by way of small animals and guhangi. But since not everyone speaks Critter sign language, some friends took longer than others to get the message. コロンビーナさん、よかった。Hugoo! ラウマ、苦しい。 Hold on, hold on. Why do that? She just got out of her... She just got out of her hibernation chamber. Where is it? 76%. Oh, that's fine. 期月の夜になんとか間に合ったな。ほんとだぜ。心配したんだからな。ありがとうみんな。みんなのおかげで自分の名前を手に入れたよ。コロンビーナ・ハイポセレニア。後半は自分でつけたのかい？ You could say that she is blessed by the hydro. 月の下で生まれた。 I guess the moon's main element is それ hydro. と、世界の下で生まれたって意味。 Born beneath this world. コホン。素敵な時間を邪魔して悪いけど。 That's ナシャタウ Ronaldo ンの季節 form. の夜はもうすでに始まってるわ。せっかくだし楽しんでいかない？ライトアップは綺麗だし楽しいコンテンツが山盛りよ。なんと魔女会がスポンサーなの。ニコ、お前なんでドドコになっちゃってるんだ？ニコさん、 Alice did that. 私の名前を見つけるのを手伝ってくれて Alice is the one who gave her あ the りがとう。 Dodoko form. やっと声が聞けるね。どういたしまして。道に迷っている人をお宝まで導くのは洗礼の本能よ。それに人々が心から求めるお宝を見つけるお手伝いをする Come のって on. Why not 実際 Hexen's の財宝 Oracle を見 in つけるより Dodoko 達 form? 成感がすごいの You know, よ。 these two 気持ちいいんだ magicians. から。 I'd like to buy one of the two. アリスの方で面倒事があったから手伝いに行くために一足先においとましちゃった。でも安心してね。ちゃんとみんなと一緒にこの夜を楽しむから。ナシャタウンのお祭りには魔女会の屋台も出てるのよ。アリスによると今回は魔女 B まで助っ人として呼んだそうよ。蒼月の子も様々な遊びを用意した。アイノさんとイネファさんも何やら準備しておったな。そういえばネフェル、例の件は？ああ、とっくに済ませてあるよ。ヤフォダも何かあった時のために会場でスタンバイしてる。Oh, okay. Joda's already prep up the preparations. Got it. え？おいで、コロンビーナ。一緒に最高の期月の夜を楽しもう。And I think we've exited the domain.
Nice. Oh, pre-rendered cutscene. Ladies and gentlemen, it's so beautiful. Another domain! Come on! 良い月を。ああ、そうだ。こう言わないと。No, I'm gonna be stuck until 12 p.m. Look at this! It's so beautiful! Somehow they organized this party in about 3 hours. Or maybe it was planned ahead of time. There's also some origami that also has the Dodoko ride. That's pretty loud, actually. 悪くないアイデアだ。おそらくこれがナドくらい彼女の生まれ故郷の家としてあるべき姿なのだろう。Even Jonah is like, hey, get me back my cake, Paimon. プレゼントありがとう。すっごく気に入った。Well, it's a good thing I removed the system status widget before this. これが But it's already past 11. Well, do you like it? うん。まさかこんな風に自由にみんなと期月の夜を楽しめる日が来るなんて思ってもいなかった。気に入ってくれてよかったぜ。森に木を隠すとは。Even there is that standing. Interesting. A few Archon quests ago, we see Nashatal almost ruined his spinneries because of the year. But now we're on the 5th act. We're on the 6th act of the Archon quest. Now it's full of festivities. 今ならわかる。これも仲がいいってことなんだよね。You just noticed. みんなここで何してるの？ Well, they're both originally here. Oh wait, Lava is actually in 心配してくれてありがとう。 Nocturne actually. もう大丈夫。 And the fair is originally in Sumeru. うん、かなりの成果があったよ。あんなに嬉しそうなアリスさん初めて見た。Isn't she always quite excitable? ああ、今回の喜び方はちょっと違うんだ。何か大きな進展があったみたい。結果が出たら知らせるから、それまで遊んでていいよって。You can first cut off after this intro cutscene. There's a TV next to the guild to continue the part. I wish, but come on. では、私もこの辺で失礼しよう。Looks like I got to enjoy the party while it lasts. ああ、私も適当にぶらついてくるよ。年に一度のお祭りだからね。めったにお目にかかれないチャンスが隠れてるかもしれない。そういえば、ファルカはどこ行ったんだ？ Yeah, where's the great guy in Knights of the Knights of Favonius? さすが本土人。お祭りとなるとすぐこれだ。Well, we haven't seen vintages yet. この夜を存分に楽しんでくれ。うん、そうする。Well, beautiful party, nonetheless. コロンビーナもここでぼーっとしてないで遊ぼうぜ。どこもきっと関係してくれてる。 Even everyone's wearing Columbina's dress. そうだ。このガイドマップをやるぜ。Alright, the Moon Prayer's night pamphlet. I have to play all of these. At least it's not part of a limited time event. ここは草月のこの屋台でラウマが動物たちを I'll do all of these in the next stream. こっちは魔女会が協賛してる屋台。お祭りって聞いてアリスが盛り上げなきゃって張り切ってたぜ。あ、それとナシャタウンにはいろいろ名物があるんだ。けど一
一つ一つ紹介するのは大変だし、直接見て回ってみるといいぞ。ありがとう。面白そうだね。 Well, enjoy your moon parade night. 二人は一緒に来てくれないの？もちろんオイラたちも遊ぶけど、でもまずはお前の気になる屋台に行ってみたらどうだ？ Come on, make some friends, Columbina. It's fine, don't worry, we'll be nearby. そうそう。もし面白そうな屋台を見つけて一緒に遊びたいってなったら、いつでもオイラたちを呼んでくれ。 There's even one frog residing in this town. 思いっきり楽し Maybe a paper frog from the Simuladka event. うまいもんでお腹をパンパンにするといいぞ。Well, we'll probably run into each other while we're browsing. そうだね。 Well then, 行ってくる。 well, Iterashai, have fun. どこから見ようかな。 We can talk to the NPCs. You're currently in special mode. You may have to experience the same content. Oh god. Now I'm stuck! 魔女たちの童話の世界に迷い込んだみたい。 Well, here's playable Columbina now in physical form. ちゃんと狙ったのに。あら、残念でしたわね。私も確かに見ましたわ。あと少しで景品に届きそうでしたのに。Gosh. 当たった瞬間に逃げられたの。It's 逃げ rigged! られた。そう、紙カイロが動いたんだよ。 The frog can move, by the way. That frog must have come from the story folk in Simuladka. Look at the toy soldiers. Also the weasels. Since when did Dory ever enter Simuladka? It's not like she was invited to go to Simuladka during event version 4.8. If we're staying until midnight. Man, get out. 12% off. Come on, 12% is like the average tax rate. Now you're gonna give me a discount of... You give me a discount of 12% off, which is going to be exempt from tax or something. その箱使いがなくなっちゃったから、お家に帰ってもらってくるね。お待ちしておりますわ。ですがご注意くださいませ。うちは期月の夜にしか開けておりませんので。 Oh, she will outsmart you in the next game. 次は1年後になりますわよ。では次のお客様どうぞ。Hello. She's the only one in line, Dory. こんばんは。After this one, I'll take a short break and then replay the Moon Prayer Night in the next stream. I think I already did that last time in the previous Archon quest. Of course, there's no single moral from Columbina. What were you expecting? できるかもしれませんわよ。これならこの子たちも気づいてくれるはずですわ。 Will the ring toss aim for the prizes? Columbina will toss a ring with a button's release. 輪っかが来た。私のナッツよ。
車線変更。ロゼル、動いていいんだよな。ちょっとだけにしとこう。わかった。 There's a flying squirrel. 時計の針じゃなくて足を動かさないと。あれ、足はどう動かすんだったか？ Some of the toy soldiers for some reason are not moving. What were you expecting? さすがですわ。本日の最高ファイトですな。こちらが経費になります。もう一回挑戦なさいますか？料金ですが。コロンビーナさん、素敵な月夜だね。ルリン、カサッチ、君たちもゲームをしに来たの？まさか。What was that? コロンビーナに挨拶をしに来ただけだろ。Are you going to play that game? Ah, okay. まさか。Ah, wait. That guy knows Dory during just say yes out of curiosity. そのつもりだったけど、ここには知り合いがたくさんいるみたい。I guess he knows during at that time. まさか。チビドリンだ。すごく大きくなってる。ち。熱烈な歓迎だね。Well, that's because during already knows some of the special guests from Simuladka. やるわけないだろ。Of course, he's gotta be the star of the show. タダで遊べるのはお一人様一回までですの。It's just that During now has a human form. So most of the Simuladka citizens were familiar with him. 健康のために毎朝森の中を走ってる。I think they all know him as in his chibi dragon form. クラッカーが笑い転げてた。チビドリンは元気？まだ飛べるの？うん、飛べるよ。あんまり喋らなくなったね。大きくなるって大変？それが大人になるってことだよ。ある市にこんな一節がある。 Feels like last year was almost like 2 years old after the Simuladka event story. 私も大きくなったら騎士になりたい。さあ輪っか、かかってこい。Whee! 傘をかぶった方とまたお会いできるとは。前回乗車いただいた時よりもずっと穏やかに見えますね。Well, さあ、 I've been more familiar with the 3 nights we were doing in a world quest それは with 正しい道を歩んでいる人にしか見られない顔です。 with Kiara actually. 皆さんが望む終点にたどり着けますように。あ、動けたよローゼル。何をしていますの？自分からはあららら、あっという間に全部命中ですわね。各国を渡り歩いてきましたけれど、You got outsmarted by a dragon, boy. もしやこの子たち、こちらのお方と知り合いなのでしょうか？ Why, yes. 童話の中の折り紙の動物やゼンマイ仕掛けの小人と心を通わせるなんてありえますの？東京とかならまだしも。 My question is, how did Dory teleported to the Simuladka? 今度大魔女アリスさんに聞いてみませんと。ありがとうドリーさん、楽しかったよ。特賞をお渡しいたしますわ。どこに置いたかしら。You know, it's kind of 少々お待ちくださ funny. いまし。 Maybe she'll give you some more, huh? 特賞を手放すことになるなんて。 Don't tell me that's a Dodoko. まあ先日の儲けもありますし。プラマイゼロってところでしょう。 Oh, that's Alice Dodoko. That's Alice Dodoko doll, right? 景品が
Ah, come on! Why did Dory give away a Todoko merge? I'd like one if it becomes real life. You know, the Alice Todoko merch. どうぞ。 Look, we also have a Nicole 受け Todoko. 取って。君のそばにいたらこの子も喜ぶから。ありがとうお姉ちゃん。じゃなくて月神様。こら皆さんったらそんなことしたら私のことが減ってしまうではありませんの。 Relax. さっき言った屋台はここだよ。 Relax. You can just penny pinch from the parents or adults, not kids. ありませんわ。どうにかして Give those kids a chance to 食 win, べませんと。 and then you can go penny pinching with the adults. 副賞がなくなってる。 Why? よかったら Well, I guess the two of them are destined to give away the Dodoko dolls. ちょじゃありませんわ。どうして揃いも揃って商売を邪魔するんですの。 Even I can't see 良い what's 月 on を良い月夜を。 Yoitsukiyo. Dory can't even earn another more on this event. Well, what happens after this event then? 景品がなくなったら見せじまいですからね。あなたたちだってまだ遊び足りないのでしょう。もっと遊びたいならその足を上手にお使いください。 As if they would do that for the Dragon Prince, eh? 輪の外へ走っていただきませんと。 Can I actually interact with Durin and Hot Guy? いい人ごっこは終わったかい？カサッチ付き合ってくれてありがとう。どこか気になる屋台はある？今度は僕が付き合うよ。あのデブネズミ、君のことを大きくなったとか言っていたけど、一体どこがだろうね。カサッチ本当はそう思ってないんでしょ？僕をからかってるだけなんだよね。 Well, no 口では shit. 認めてないけど I mean, 君の気持ちの I 整理 mean, が大事だと Durin, 知 the ってい big て dragon 実 boy 際にそ before うしてる。 that. Now でなきゃ reborn as the dragon とっくに boy. 傘を捨てていな Then く you な have ってるは Hat ずだから Guy, used to be the 君を人 villain. 間社 Now 会に馴 he's 染ませる the ためのアルベドの now 教 he's 育 just は a wanderer. 陰謀派の教科書なんかよりずっと実用的なようだ。Oh man. Alright, so we'll take care of the Moon Prayer night in the next stream. I thought it would be funny to I suddenly barged into where is it? Ah, okay, there it is. Like suddenly I barged into Dory's game and it turns out, oh, those are the guys from Zubalanka. Right, one extra Interdroid Fate, and I think that should be it. I already collected all of my I already collected this week's weekly progress for the constellation upgrade. Now that I got Kokomi's constellation upgrade, I decided to go for Mona. I don't know, but I think her 5th constellation upgrade is more tempting. Oh, it's for reflection of dude. Then what is her 10th level? Stellaris Phantasm. Oh, that's her elemental skill. Damn it! I thought I was going for this one, the Rhetorics of Calamitous. But I guess I don't have enough pulls to max out Mona then.
Alright, I'll continue the Moon Prayer Night part of the event, part of the Archon quest next time. Now, if I do not stream on tomorrow night, it's more likely due that I'm likely tired from the nightly commute because the holidays are coming up. So my travel time after work will begin to take a little bit longer until the end of the holidays. So just a little heads up if anyone's wondering, oh, when shall I stream on Friday? Anyway, I still have to take control of my wheezy or caffeine. But fortunately, it's not that bad. I already got rid of the chest pain, but the issue is that the phlegm is still inside. So, phlegm inside my throat, so I'll have to cure that by next week. So, that is going to be it. Next Genshin stream will be either on Friday or Monday. Saturday will be reserved for Nijichizu this time, and Left 4 Dead 2 on Saturday night. So yeah, that's going to be it. Thank you for watching. Like, share, subscribe. Discord server, X Twitter account, link in the video description below. And we'll continue with the melting moonlight in the morning mist in the next stream. So yeah, see you guys next time, and I'll have to update my streamer. I'll have to update my stream title for it. Actually, just the stream description. Alright, melting moonlight in the morning mist. Yeah. I will continue the Archon quest on this device. Afterwards, I'm going back to playing Genshin and back on PC. I just need to test out the capability of OnePlus 15. So yeah, see you guys next time, and I will finish this Archon quest on Friday or Monday next week. Good thing Monday will be a holiday. Monday next week will be a holiday, so I have 4 days of work next week, plus Christmas party. Anyways, see you guys next time, and I shall go to sleep now. And the rest of my throat. Anyway, goodbye. See you soon.